Telegram-каналерчу Ӏадат агӀонан модератор Тепсуркаев Салман лачкъорах долу дӀахьедар зедолина талламан комитето. Ӏазапна дуьхьало яран комитето бечу хаамца, талламхой Тепсуркаев лаха лерина бац аьлла бакъоларъярхоша динчу орза лорах а бина и сацам. Документо бахарехь, юьхьанца талламчаш реза ца хилла стаг вадорца доьзна бехктакхам дов айда. Амма байначу беттан 21-чу дийнахь и сацам юха а баьккхина, лехамаш дӀаболийна. Кхо бутт хьалха Ӏадат пабликехь араелира Тепсуркаев Салмана ша редакце хьажийна боху видео. Ша Ӏадатехула махкарчу нехан наношна а, зударшна а вон мел дерг баьхна машанехула, шена шишана тӀе хаа я тапча тохийта бисинчу шина харжамах цхьаъ бу ша къастийнарг, бохура вирзина шишана тӀе хӀуттучу жимачу стага. Хууш ду иза Ӏедалхоша лаьцна Геленджикера Соьлжа-ГӀала вигнийла. Шен цӀийнах кхетаза ву Тепсуркаев хӀинца а, цкъачунна хууш дац цунна хилларг. ГӀалгӀайчуьрчу Соьлжа-Юьртахь кӀоштан центрехь бойуш боцучара герз тоьхна вийна полицехь болх бина Паланкоев Ислам. Кавказ.Реалиига хаам бинчу хьостано бахарехь, бахьана хила тарло чӀир, стохка Ӏай шина тайпано латта къовлуш, Евлоев Асланбек верна бекхам. ЕвлоевгӀарий, ПаланкоевгӀарий шайна юкъадоьллачу девнехь герзаш диттара вовшашна. Вийра Евлоев Асланбек, лазийра ялх стаг. Шина тайпано къовсаниг дара Жайрагъ лаьмнашкара латта а, бӀаьвнаш а. Пхи шо ду царна юкъахь къовсам лаьтта. Оьрсийчоьнан къайлахчу ницкъашкахь болх бинчу, 14 шо хьалха Лондонехь полонийн дӀовш даларца вийначу Литвиненко Александрах йисинчу зудчо адамийн бакъонашкахула йолчу Европан кхелехула 3 миллион ах миллион евро доьху Оьрсийчоьне компенсацина. Шена а, шен доьзална а, шен цӀийнда верах гергарчарна хиллачу цатомана а, оцу бахьаница доьзална рицкъанца хиллачу эшамна а дуьхьал доьху ахча Литвиненко Маринас. Орца бухе дуьллу зудчо дина зулам къаьсттина ирча хилар а, и зулам схьадаьллачу меттера кхин а дуккха а цунах тера зуламаш схьадевлла хилар а, церан орам орцахочунна дӀалакъо лаар а. Европехь Литвиненко а, кхиболу нах а хӀаллакбарна бехке лору зудчо Оьрсийчоьнан къайлаха сервисаш. Литвиненко Александр 2006-чу шеран Ӏайвелла. Британино чӀагӀдарехь, къайлаха сервисехь эпсар лаьттинчу, тахана Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волчу Луговой Андрейс а, цуьнан доттагӀчо, бизнесхочо Ковтун Дмитрийс а дӀовш тесна Литвиненкон чайна чу шаьш иза кафе кхайкхича. Амма Луговой а, Ковтун а къера ца хилира шайн бехкана. Ца вахара и шиъ шайна тӀехь Лондонехь еш хиллачу кхеле.